Croeso i'r webinar cyfnod sylfaen, datblygu sgiliau mathemateg a rhifedd yn yr awyr agored. Heddiw, byddwn yn rhannu syniadau ynglŷn â ffyrdd o ddatblygu sgiliau mathemategol a rhifedd disgyblion drwy brofiadau dysgu cyfoethog yn yr awyr agored. Mae nifer fawr o'r gweithgareddau yn seiliedig ar y Nadolig, a'r defnydd o adnoddau naturiol a darnau rhydd. Gobeithiwn y bydd y webinar yn eich cefnogi yn y defnydd cyson a wneir o'r ardal tu allan, sy'n rhan hollbwysig o ymarfer dyddiol y cyfnod sylfaen, ac yn enwedig yn ystod y pandemig yma. Wrth fynd drwy'r sleidiau nesaf, byddwn nhw'n adolygu ychydig o brif bwyntiau parthed datblygiad mathemategol a rhifedd. Yn gyntaf, wrth edrych ar y fframwaith y cyfnod sylfaen, cofiwch eich bod yn addysgu'r holl sgiliau, a bod y sgiliau hynny yn y testun normal yn ddatganiadau sydd angen eu haddysgu a'u cymhwyso fel sgiliau rhifedd. Yn ystod y gweithgareddau mathemategol ac yn llunir, dylid darparu cyfleoedd cyson i blant ddatblygu eu sgiliau ymresymu rhyfeddol, a hynny o fewn y ddarpariaeth barhaus ac wedi'i chyfoethogi ac o fewn y meysydd dysgu eraill. Gall hyn ddigwydd yn hollol naturiol o fewn y profiadau cyfoethog a ddarperir, drwy gwestiynu effeithiol, arsylwadau'r oedolion ac arfer dda y cyfnod sylfaen. Mae'n debyg eich bod wedi gweld y dogfennau hyn o'r blaen. Mae'r datganiadau o ddeilliannau mathemateg yn cyfateb ar sgiliau ar gyfer pob blwyddyn. Mae dogfennau ar gyfer sgiliau meithrin, derbyn a blwyddyn 1 yn cyfateb â deilliannau 2, 3 a 4. Mae dogfennau ar gael hefyd ar gyfer blwyddyn 1, 2 a 3 gyda'r sgiliau cyfateb a deilliannau 4, 5 a 6. Mae copïau ohonynt ar gael ar hwb yn ein rhwydwaith gwe cyfnod sylfaen. Ac yn olaf, dyma ddiagram i'ch atgoffa o'r broses o ddatblygiad sgiliau sydd angen ei ddilyn mwyn sicrhau bod sgiliau penodol yn cael eu cyflwyno, eu haddysgu a bod cyfleoedd i blant ymarfer a chymhwyso y sgiliau hynny. Fel y gwyddom, mae angen darparu amser a chyfleoedd i blant ifanc ddeistrioli sgiliau newydd mewn amrywiaeth o gyd-destynau, a chyfleoedd iddynt gymhwyso a gwneud synwyr o'r sgiliau hyn o fewn gweithgareddau a chyd-destynau bywyd go iawn, tu fewn a thu allan. Ac hefyd, dylid sicrhau bod lefel yr her a'r rhifau a ddarperir o fewn y gweithgareddau a'r sgiliau addysgur neu addysgwyd yn cyfateb a gallu'r plant. Mae'r rhai esiemplau yn ein cyflwyniad yn targedu sgiliau plant meithrin derbyn, enghraifft y weithgaredd neidr ddail, ond mae posib addasu lefel yr her. Gyda phlant hŷn gallwch ddarparu yr un profiadau i ddatblygu sgiliau corfforol, creadigol a didoli, mae plant angen eu parhau ymharfer, ond dylid sicrhau bod y weithgaredd a'r rhifau yn cyfateb i'w gallu, neu'r hyn maent angen i ymarfer. Enghraifft, gallir ei herio drwy ofyn iddynt drefnu lluosrifau 3, 4 a 5 yn hytrach na chyfatebiaeth 1 i 1. Wrth edrych ymlaen a pharatoi ar gyfer cynllunio'r cwricwlwm newydd, nodir o fewn y maes dysgu a phrofiad mathemateg a rhifedd 5 hyfedredd cysylltiedig a rhyngddibynnol. Dydyn nhw ddim yn rhefn pwysigrwydd, ac mae ystyried y hyfedreddau hyn yn hollbwysig wrth i chi gynllunio'ch cwricwlwm mwyn sicrhau cynnydd dysgwyr. Mae'r hyfedreddau hyn yn ganolog i gynnydd ar bob cam o ddysgu mathemateg. Dylai dysgwyr gael cyfleoedd i archwilio amgylcheddau mathemategol cyfoethog, dan do a thu allan, sy'n briodol ar gyfer datblygiad a bydd yn hwyluso profiadau uniongyrchol ac amrywiaeth o adnoddau. Yn ystod y sleidiau nesaf, byddwn yn rhannu syniadau o'r math o adnoddau i'w cynnwys yn eich darpariaeth barhaus i ddatblygu sgiliau mathemategol a rhifedd yn yr ardal tu allan.
Mae'r holl weithgareddau yn rhai ymarferol a gweithredol sy'n ymwneud â phrofiadau plant ifanc. Trwy ddefnyddio enghreifftiau o fywyd go iawn i gyflwyno, archwilio a chadarnhau cysyniadau mathemategol, mae dysgwyr o bob oed yn gwneud y cysylltiadau rhwng y dirieithol, y delweddol a'r haniaethol. Mae plant ifanc angen profiadau tiriaethol yn gyntaf i ddechrau datblygu eu dealltwriaeth a'i gwybodaeth o fathemateg. Rydym yn cefnogi plant y cyfnod sylfaen i symud o'r tiriaethol i'r broses o feddwl yn fwy haniaethol. Trwy gyflwyno dull rhesymu a datrys problemau ar gyfer holl brofiadau mathemateg ar hifedd, cefnogir datblygu'r pedwar diben ac yr ymagweddau cadarnhaol. Felly, mae'r datganiad yma yn eich cefnogi i gynllunio gweithgareddau hwyliog i bob plentyn er mwyn datblygu eu hyder a'i mwynhad o ddefnyddio eu sgiliau mathemategol. Dyma restr o adnoddau posib i'w cynnwys yn y ddarpariaeth barhaus tu allan i ddatblygu sgiliau mathemategol ar hifedd y disgyblion. Efallai y bu rai ohonoch fynychu yn cyfarfod rhwydwaith y llynedd, lle bu'n ni drafod darnau rhydd, gan rannu syniadau ar y math o adnoddau i'w casglu a sut i wneud defnydd effeithiol ohonynt, tu fewn a thu allan. Mae'r adnoddau hyn yn aml bwrpas a nifer ohonynt yn rhad ac am ddim. Gellir cael mynediad i'r cyflwyniad ar ein rhwydwaith gwe cyfnod sylfaen a'r hwb. Dyma mwy o syniadau i chi o ble mae posib dod o hyd i rifau er mwyn ei defnyddio mewn cyd-destynau ystyrlon. Efallai y bydd angen addasu'r rhifau i gyfatebu â gallu ac anghenion eich plant. Rydym wedi coladu syniadau o gyfleoedd posib i ddatblygu sgiliau'r hifedd. Bydd nifer o'r esiamplau hyn yn ymddangos yn ei gweithgareddau. Mae rôl yr oedolyn yn allweddol wrth gefnogi datblygiad sgiliau meddwl ac ymresymu rhyfeddol y plant. Dylid sicrhau cysondeb yn ei dulliau, er enghraifft yn y defnydd o'r iaith a'r cwestiynau a ofynir, o ran cyflwyno'r terminoleg mathemategol gywir, i gefnogi'r plant i feistroli a gwneud cynnydd yn eu sgiliau mathemategol ar hifedd a'i hywch sgiliau meddwl annibynnol. Fel y gwyddoch, dyma ddeuddeg egwyddor addysgegol y cwricwlwm newydd, a dylid eu cynllunio drwy brofiadau dysgu integredig. Mae'r gweithgareddau yr ydym wedi eu cynllunio ar eich cyfer yn adlewyrchu'r egwyddorion addysgegol mewn dull holistaidd. Rydym wedi meddwl am yr holl sgiliau posib y gellid eu haddysgu, eu hymarfer a'i cymhwyso o fewn y gweithgareddau hyn. Wrth i chi gynllunio'ch gweithgareddau gyda'ch dosbarth, bydd angen i chi ganolbwyntio a ffocysu ar y sgiliau yr ydych yn eu haddysgu ar hyn o bryd neu wedi haddysgu'n barod. Mae'r gweithgareddau'n hyblyg a gallir ei gwneud yn yr ysgol neu gartref yn ddibynnol ar eich sefyllfa bresennol, gan ddefnyddio eitemau bob dydd sydd ar gael yn y cartref neu drwy rannu pecynnau a chanllawiau gyda'r plant a'r rhieni.